Ikaw kuring. Pero natin may edad yan ah. Kuan, masing 29 na yan nakap. Gutian na lagod nga. Bulan ma. Kuan na gud ak senior citizen. Maupay, maupay. Amo taging bibili, hit akon konseho. Madi maring. Puro paspasi kay maagi pa kita kan. Konsehal Dodit. Oo, sige, wala problema. Sige na. Kay dali. Oh my God! Konsehal. Konsehal. Uy, ano mang kamuanat, Juan? Kay kabay maginisog nagiinulat na adi yan ha. Kay makadto na kita bay nagiinulat na. Tara, tara. Mamahaw mga nga nakunta, pero kay sige, hindi na letos. Tara, tara. Pagpinan mo kay magbi-meeting pa kita. Ano ba Sige, ito? sige, sige, tara, tara. Nagkunhakon. Nag-reply ang masig mga kanina. Ano oras na di? Ano ba konsehal, ano ba ini? Baka di pa ba di kundi rin ah. Sisos ng mga trabaho. May kami pagmimiti. Oy, Uy, mo pa nga kulop, kapitan. oy sige. Mapay nga kulot ka. Oy, mga konsehala. Okay, kulog. Patawag ko kamo. Naging patawag ko kamo din at aton meeting kay may kita pag-orestoryahan. Ito lang upat. Nagpapasalamat ako sa iyo. Nagpapasalamat ako sa iyo. Nadidi ka mo ha ako naglinyada. Kay upa yun ta padalagan hit aton barangay. Oh, Ha? ano aton mo lupyo? Mo pay. Adin at mga lista. Kay harani na yan na itkuan. Harani na yan na pinili ay. Oh. Bay kita Adin at mga lista. Adin at mga lista ha akong tanan. Gunggong! Ikaw kuring. Pero natin may edad yan ah. Kuan, masing 29 na yan nakap. Gutian na lagod nga. Bulan ma. Kuan na gud ak senior citizen. Maupay, maupay. Amo taging bibili, hit akon konseho. Ikaw kuring. Pero natin mo edad. Ma 41 palakit September to. Buro barata. Walay ka na ngayon makatubo. Maring. Amo taging bibili, kinangnan. Upayan tat atong pagdarat aton, barangay. Oh, aton mo lupyo. Oh, payon Ikaw pero natin may edad. Dodit. Kung pala ko, mga 20. Yan ha. Kayo pat man kita. Oh, Papakyanan ko kamo. oh. Kung anot yung purpose, nga kumarida man kamo din ni atong barangay, pagkakonsehal. Putit mo, pay. Ikaw ano at imo purpose, nga kumarida ka pagkakonsehal? At akong purpose nga, kumarida ako pagkakonsyal para may sildo kada bulan. Ano ko dito? Ako taking bibili. Maupay. Oh, mo tat akong kwan. Ikaw, Maring, ano mat imo purpose nga kumarida ka pagkakonsehal? Ako, magdaog nga ni ako. At mga sugod ako nga senior citizen, buligan ko. Amo taking bibili ba mga akon mga linyada? Ikaw, Kuring, ano at imo purpose nga kumarida ka pagkakonsehal? At akong purpose, mapariban, mapausay aktos, mapamanicure. At akon. Okay. Kung mag-upait mga plano at akon mga linyada. Yan ha. Magtitikan kita at aton meeting. Gunggong! Pamati ka mo, pamati ha, at aton meeting ha. Oh, pamati ka mo mga... Buwas, magbabalay-balay kita. Kada balay, susudlon ta, susudlon. Oh, oh. Kada daraw at aton master list. Adi nga tanan it mga list at mga butante din it atong barangay. Okay. Ano ito? Labi ni bila kayo, kinasuporta ka mo haakon. Utap. Sana all. Basta amo to ha, buwas aton. Amo to sa pag-restoryahan buwas. Mag-uutro pa kita nga to pag-meeting dito at aton meeting dati. Tukap. Andito. Andito. Oo. Ngatanan niya na arong bulig. Ngatanan niya na arong bulig ha. Tatagan nga. Bubuligan naton. Ikaw Maring. Dito imo suna. Ngatanan niya mga senior citizen, ikaw na bahala kay mo itong mga kakuan ha. Ikaw Kuring, imo dito. Ayaw kung pagpalusot, ngatanan niya na aron bulig. Buligi, ha? Daop la akon. Ikaw gyap konsehal do dit. Ngatanan dito nga. Nangaron buligay mo. Tagi ha, tagi. Oo, wala problema akon kap. Kay Ako para pa. yan na nga. Kay harani na. Oo. Kay kinahanglan kita magdaog kita nga upat. Kinahanglan kita nga upat it magdaog. Kay kita lang nga upat it Magbibinuligay. kita lang nga upat it iba.
Di ta bubuligan kita lang upat haton ang barangay. Di kita magkikinunin, di ba? Ota. Mugod dito Sige. takahan. Di ko na paghilala baon. Kaya di tika kulop na. Manya nga layo pa ako. Damo nga salamat. Hika pa kay magsusunod pa kita amon Ada maring, amo na to maring ang kukuhay mo maring ha. Ikaw kuring, amo na to. Pap, kay magtutumpak. O sige, sige, hinay ka mo. Salamat. O sige, para sige, gato na. Mapay ta kon usot kami hinay yan nga kuan kami nga upat. Eh puro mag-upay ta kon mga kalinyada.